malu gata malu jo laki kau kan. Ayo, ka jadi baby sister. Ano lah cucu ai. Astagfirullahalazim, ya Allah, ghafurur. Sangajo ambo sampaikan iko, ibu-ibu. Kenapo? Kalau ambo tahu, kito sadonyo ado siko lah anak dek induak awak sado, eh. Jan sampai alah tu perjuangan induak sajak mulo manganduang sampai ka malahiakan, sampai ka manyusuan. Kini kacak langan lah bak langan, kacak batih lah bak batih, kacak langan lah bak langan. Ko mukasuik lah tagaso awak santiang, lah jadi bapangkek, lah jadi anggota DPR, lah jadi polisi, lah jadi tantara, lah jadi-jadi awak. Indak ado takana jaso induak tu. Ah, ko nak kacak langan lah bak langan, Bapak. Kadang-kadang malang dapek dibali oto baru. Pai jo mintuo jo bini ko mah. Ka kama ambo ko bajual? Ah, mano ka Pasar Piaman, Mak? Oh, ka Pasar Piaman, ka Malumpang, Mak, ka Cudai, lah, ayo, Mak, ka Bogor, dek, oto, lah. Dijawab dek bini, ka Malumpang, Mak, ayo, Mak. Awak ka singgah, Mak, ka di jalan Bogor. Kacek bini. Ado tu ni. Oke, ambo ni ado. Iyo, batua tu ni. Bini cilako. Bini yang ini, Bapak Ibu, kalau ado kakak-kakak, adiak-adiak dapek model ko, nan tantu die kayo awak ajo gagah awaknyo, dunsanak awak, jo induak awak, ndak jan doh, agiah talak saumpun batuang. Eh, hukum provokasi lo ko masuak, ambo ndak masuak demi kebaikan supaya jangan terjadi seperti ini, Pak. Lah kayo, eh, ndak takana namo jo lalaki waktu sia tu? Induak, eh. Nan manyusuan, eh? Eh, nan manggadangan mausahoan, eh? Awak ado sato? Lah sudah anak itu, lah jadi iko, lah jadi itu, lah berfungsi, lah bapitih, baru diagiahnyo ka awak. Dapek kini manumpang induak indak buliah. Kadang lai indak buliah duduak di balakang, eh. Lah duduak agak itu di balakang tu, tambuang-ambuang, tutah jaguak. Lah, mak udah, amang, lah, mak udah, tutah jaguak, tadi mati tu, ya. Ha, ini kalau dapek, eh, tahukah anda, induak den sabuah aju di kau, tak bisa ditukar. Kau bantuak bidodari nah, kini jadi tukar. Induak bisa ditukar? Ndak. Oi, induak bisa ditukar? Ndak. Eh, bapak bisa induak awak tukar? Ndak. Kalau bini bisa tukar? Ndak. Laksanakan. Kalau itu dipek. Tak ada lewat sejarah lah. Seorang Nabiullah, ndak salah Ibrahim jo Ismail, mah. Tandang rumah. Ibu rumah, assalamualaikum, salam. Masih buyuang piak. Oh, anak ayah ndak rumah, Ayah. Oh, ndak rumah. Kama, Ayah? Ah, kama, Ayah? Kecek bini. Ndak ado doh, cuma den bapasan beko ko pulang, eh. Kecek ke konsen pintu ko tuka. Ndak elok pintu doh. Ndak laku dipakai konsen ko doh. Oh, itu ya, itu pasan ayah, ya. Lah, iya. Pulang lagi, eh. Ado ayah baliak lai. Ah, kaba, eh? Kaba ayah ado. Ado ko suruah makan kai ka tu mah? Ndak. Ado agiah aia ka sagalai? Ndak. Tu ah kaba ayah mainnyo. Tak kaba ayah ni manyuruah tuka konsen ko je tadinyo. Oh, itu kaba ayah. Ah, kau den cai. Tangah lah. Ah, salah awak. Ayah den ka bari aia sagalai ndak kau agiah. Ah, manyuruah tuka konsen tu arti, eh, paja ko bini yang ndak laku tu kehalusan bahasa lah dulu tu. Akhirnyo dibuek baso ambil tu ngango-ngango je lah. Ah, masih, eh. Lah batanyo lo ka guru, tahu itu jawab baliak. Ah, ini kehalusan peribahasa. Nah, ini isi kaji apa? Wa bil walidaini ihsana, la tusyriku bihi syai'an, wa bil walidaini ihsana. Jangan kamu syirikkan Allah dan berbuat baik kepada dua orang ibu bapa. Setelah itu, kita masuk kepada yang kedua atau yang ketiga, yang terakhir, mentauladani Rasul. Oh, iyolah, laweh jam 11, Bu, ya. Awak ngaji tadi janji laki jam 11 nyo, Bu. Kiro lah laweh jam 11 ni talok jo lai ko. Lai nampak jo ambo awak lai. Dak ambo punyo raso, Bu. Ambo kalau laweh tu jam 11, Bu. Ambo lah punyo raso. Sabab awak samo je punyo raso awak. Lah, kini kito akan masuk mentauladani Rasulullah. Tadi tu lah tauladan tu Allah. Kini ado ampek. Sidik, tabligh, amanah, dan fatanah. Nan ampek ko kalau ado di awak, akan hancur dek pinyakik kebiasaan awak. Apa itu? Hizib, kitman. Khianaik, balalu. Riya, sum'ah. Hasaik, takabur. Lobo. Tu surah ciek ko. Kalau ado awak sipaik bana sidik, amanah dipercaya, fatanah cerdas, tabligh manyampaikan. Ampek nan baiak, ado panyakik nan tadi ciek dek awak, abih nan ampek tadi. Amuah awak tu. Sidik bana, amanah dipercaya, fatanah cerdas, tabligh manyampaikan yang hak. Nan ampek ko bagus sipaik wajib Nabi wa. Ado iko dek awak lai, tapi gara-gara ado ciek nan 10 tadi, hizib kitman tadi, abih nan ampek tadi. Nan ma awak piliah nan 10? Piliah ciek tu ko, nan agak lasuah lah ko. Nan paliang lasuah di ateh dunia ko ado ko, jadi urang lobo jo tamak. Kalau urang dapek ciek, awak bara dapek? Ah, kalau tu dek awak tanya. Urang lobo jo tamak, Bapak Ibu, bahayo. Singkat cerita, ambo sampaikan, Bapak Ibu, pernah dikayahkan terjadi di Nabi Isa. Nabi Isa ko pandai maiduik urang mati, mancegahan urang mati, jo tungkek. Ado tungkek Nabi Isa ko. Pendek tungkeknyo. Ni pernah sabuah awak Nabi Isa? Oh, ni pernah sabuah Nabi Isa? Pilih picayo awak ka ambo? Nah, nan ma nan picayo, nan ma nan ndak picayo, Bapak Ibu, maminta kito ka Tuhan supayo ditunjuki oleh Allah. Amin, ya Rabbal. Amin. Yo, dulu urang mangaji ko, Bapak Ibu, hati banci je, sabab kanai kada, pucuak kada tadi. Yo, kada bapucuak. Ah, kada pucuak itu, anuan dia aja. Ah, contoh sanak musuh, tapi bukan sekali nak. Ah, Nabi Isa pandai maiduik urang mati. Pai bajalan jo Yahudi, Yahudi ko sadang pemuda. Ha, diangkuiklah aia tu nyo mangkuak. Tantu dah suko mangkuak. Godok? Samo tu. Apo beda tu? Mangkuak makan dia. Godok? Kertas. Oke, godok je lah, biarlah. Godok lah, jangan. Mangkuak tu sehat dia ko. Ah, ulang baliak. Ni nampak, oh. Ni nampak apo tadi ko? Mangkuak godok. Oh, iyo, kuak. Oh, iyo. Seperti ayo lah tergantung kalau jalan. Kito umpamonyo ko mangkuak. Ah, kecek Nabi Isa. Yo deh, pian nah. Siap kalau pai jo iko, oke. Ah, kalau pai jo den, tolong kuik den, baka awak iko di jalan ko litak yo, wak. Ko yo, wak. Ko mangkuak, godok, godok mangkuak. Godok, godok. Dimasuakan godok ko ka dalam uncang karuntuang, baso awak siko anu tu, unjuik tu kan. Unjuik, ah. Salah sudah, unjuik ko cieknyo. Ko unjuik e, taisia, urang si Yahudi. Ko ya, ko jalan duo. Manga dalam perjalanan dicibuak dek Yahudi si. Ah, godok tigo. Allah, waduh, godok tigo. Ah, cang. Tigo. Tewas, tewas, tewas. Ah, gojek. Ah, kalau tigo tu payah bagi ko. Ah, dek Yahudi, bamakan dek ciek. Tujuannyo apo tu? Beko tibo di pambagian, awak dapek duo, Isa dapek ciek. Ah, kok, kok, kok. Sia tadi, eh? Ah, lah sanang ati, eh. 2 jam sudah tu, jadi kita ngari. Mati waktu, deh, deh. Apo kali tawa mah, ah. Tahu kali dia, kau juga mau orang Isa. Cari dia, Musa. Astagfirullah. Tadi, perasaan mah kok tigo, mau di macam lain. Ah, tu dah tahu dia, dia kamang. Kuyang suah. Ha. Mah tadi 325 tu kan, dia makan lah. Koi. Oh, lah, lah, lah. Kalau urang Minang kan halus, Pak, bahaso, Pak. Tadi tigo, kini tingga duo je, je, kama pai ka, kama datang je tiok je. Tu kama pai je hantu makan. Kama je hantu tu lah kalau urang Minang ya. Padahal nak je hantu, tu lah aku je. Ah, dorang dia je. lah. Oh, ado kalau yang dia kan. Pai lai. Pai basobok capek carito Bapak Ibu urang sakik. Bismillah. Dilokok gitu, cegak. Ha. Dia santiang lah saya. Urang sakik bisa cegak. Sakik dak salah anu, Mak. Sakik dek cupak, balang, dek balak, panyakik dek ado be, cegak bisa. Kira kata tu, kau main dasar pakai ilmu. Cegak tu. Ha, kau dah panyakik dek cupak balang, panyakik dia mana tu lah. Ya, kira tu orang dia. Dek balak cupak dia. Ayo. Santiang ko esa, cegak urang dek cupak dek dak ado ubek cegak dah. Lempar dah urang santiang. Lai. Lempar dah santiang dah. Ko yo di mangakuang dah santiang. Anak makan godok tadi sia. Makan godok lah, peh lah. Ah, dah don ko godok, dah, dah lah. Jalan-jalannyo tadi, Bapak Ibu yang menghormati. Jalan, jalan, jalan. Ah, basobok urang maningga. Urang mati. Mati. Minta tolong kan, ndak bisa tolong sa, iduik an ko, kek mah maningga. Ndak bisa ko kan, mukjizat duo mah iduik urang mati, dan mancegah urang dek cupak dan dek balak urang sakik. Kan itu mukjizat nah. Ni takana lah, lah iyo je lah. Ayolah, oke lah, Bapak Ibu yang menghormati. Ah, dibaco bismillah. Ah, cegak, iduik urang mati tadi. Tambah tarang, ha. Oh, iyo, bahayo, yo, mati, kok bisa iduik. Saiduik yang, abang barang datang basantiang, kan? Urang mati, bisa iduik, kan? Yo, ampun, yo, santiang, santiang, salo, deh, sa. Kalau yo, nggak tahu, siapa dah? Tahu. Anak tahu dah siapa dah. Anak tahu indak lah. Wah, ah, cukuik katigo, kalau dah tahu dah lah. Ah, ayo lai, jalan lai, jalan, jalan lah. Ah, bajalan nampak pengumuman, pengumuman. Rajo kami sakik, siapo bisa menolong menyembuhkannya, maka dia akan diangkek jadi rajo dan nikah dengan anak gadis raja. Ah, nampak pengumuman dari Yahudi, wah. Nah, Isa mah ko, Isa sumbayang tu, Cik. Isa sumbayang, nah Yahudi? Dia jaleh apa perbedaan tu, ah? Kalau Nabi sumbayang, kalau Yahudi, nyo beda Nabi, Yahudi, kan hampir samo tu. Tapi kalau Nabi, ya, kalau Yahudi, dah, kena-kena tu dia lah. Cik, itu je dah bawa santiang. Kenapa panjang nak kecil dah? Yo, kaji lah panjang sajam satangah, tapi dak tantu cik alah ujung pangka emang. Apa ya, urang mana dia jauh, Bapak Ibu. Akhirnya, Bapak Ibu, Yahudi ini mancaliak pengumuman dek nyo lobo tadi, eh. Ha, manjadi rajo. Nikah lo jo anak gadih rajo, raso, raso ingat tibo, wah. Lah tangah tahu aja betul. Ah, pailah, eh, maungkuk-ungkuk ka masajik. Takana, eh, tungkek Nabi Isa tu dilakukan tu urang sakik cegak. Nabi Isa sadang sumbayang, tungkek tu sadang tu bacu. Dicilok, eh, tungkek tu. Lah, eh, siapa yang pengumuman kau? Ambo, sekda, sekretaris daerah. Ah, yo bana ko? Yo, ma rajo tu? Wah, ambo cegahan. Kalau yo bana janji ko? Ma rajo na? Ko sekretaris tu, tangah lo. Ah, ah. Ko rajo ko, tampak tadi di, Isa dilokok di sinan urang ko. Cegak, ah, dicubo habis, apo dibaco Yahudi, Yahudi kaki, bagitu. Kadang ko rajo ni. Cek ko dikacegak, tambah sasar, eh. Ah, mungkin gak lebih tok, gak kuat, eh. Tapakiak ajo, wah, tapakiak ajo deh. Ah. Alah, dia cakap, "Mama, mama, mama, ah." Cek Yahudi kan. Ah, di ujung, ado buah, eh. Sudah habis bodoh. Putuih samo rajo tu mati. Rajo mati, sagalo tangan basimumbuang, mumpuang di makasai di bawah. Tungkek tapi lantiang. Nabi Isa salasai sumbayang. Nabi Isa salasai sumbayang, caliak tungkek, dak ado caliak urang bakajang-kajang di pasa. Kiro dicaliak anak buah urang lah lajak di kaki urang. Gigi palsu lah tampak lo. Manga namo iko-iko jo Rajo Musa, Isa ajo lah dibunuah jo kami, bunuah lah. Yo cek bacegahan, dilokok mati. Ha, amankan, ambo tangguang jawab, ko sanak kawan ambo, bah. Kapal giri ambo tadi, kawan ambo, bah. Ambo, bah. Tu, bah, aman lo, beko disalasaian. Aman tungkek tadi, Yuang. Yo, deh, aman tungkek. Antahlah, sa, aman tungkek tu, dia lah panjang gigi dia hilang. Akhirnya, Bapak Ibu, sobo tungkek tu, bijalan dia tungkek. Maju, maju. Bismillah. Tak. Sakali lokok, Rajo licik ah. Sehat bugar. Tadi sakik, mati dek nabuah. Dilokok eh. Ndak iduik, sakik lah langsuang cegak bugar bana. Alhamdulillah. Cegak tu, beriman dah. Nah, jadi ko ndak jalan, nah, jadi dia tanyo ni, "Alhamdulillah, imo Sa, barakaik juo tungkek angko. Kini piliah yang Sa, waang jadi rajo, aden nikah jo anak gadih rajo." Ha, nan gadang nikah jo anak gadih lo, dek. Mamiliah nan gadang aja. Aku ndak, waden nikah, waang jadi rajo. Nama pilihan dia, samo aja. Ndak masalah itu kini do, Yuang. Masalah rajo jo rajo tu murah sajo lah, jaleh ko barasil lah. Kini kan nampak dah santiang lah, eh. Ndak masalah jadi rajo doh, makan mangkuak sia. Godok le. Godok dia, ya. Godok sia. Tu ndak tahu dah tu. Ndak tahu jo orang lain. Dah malah. Dah do dia ka depan jalan. Tu barangkek. Capek carito, akhir carito, lah cukuik nan gampek, basobok lah dalam limbo, dalam parjalanan, ameh 3 kilo, sakilo. Ko sakilo do, kalau ameh sakilo, 2 kilo, 3 kilo. Ha, rajaki kito wae. Iyo, rajaki kito. Lah tapikia lo, Yahudi ko dia, ameh 3 kilo, awak baduo ni sa. Baca ko. Lah paniang lah pikia dia, ajo kalau lobo itu mode. Tak, itu ka pandangan dia, nya. Baca dia. Apa yang anu tu? Jaleh awak baduo, inyo tigo, mana paniang awak? Pi awak baduo, inyo ciek, inyo paniang lah deh. Kalau inyo tigo, awak baduo, kan balabiah tu. Mana paniang awak tu? Mana paniang pikia tu, ciek, mana pikia lah. Kok dia ambiak desa duo, nyo ciek tu bini awak duo ka ciek. Ha, baca dek Musa ko yo, alhamdulillah, eh, nan ciek ko tu ambo, wah, desa. Ayo, ko nan duo, nan ciek ko untuak engkau, ambo den. Nan ciek ko, nan ciek ko nan untuak urang makan mangkuak tadi lah. Oh. Yo, bana sajo, ah, kalau lah tu, yo, den makan mangkuak tu. Ado yang makan godok tu mah, tukar lah mangkuak godok-godok, bosan mah makan. Ah, iyolah. Ah, kini kalau lah laku engkau masuak, engkau urang nan makan mangkuak, engkau kiro si lobo, engkau pamaliang, ah, mako ambiak engkau katigo, tangguang di duo mah, tambah dari ambiak engkau katigo. Namo urang lobo, dikumpuang ade, dikambang ade, kain di ujung di urang tu, ya. Bebe, 20 langkah, tapi sarai kito farak, kito pisah. Engkau ka sano, aku ka sini. 20 langkah di sabuah urang maliang batigo, dek. Pancuang anak bawa tu. Ha? Digantak aja kan, eh. Kalua sirek taralak, eh. Ha, nyo takuik. Nyo urang kayo lobo ko panakuik. Iyo. Ameh tigo ambo lah. Ah, den bawa ko, anu, lele tukang ni kan barajo di kayu saji tu. Eh, tukang ado, yo. Caliak lo, ndak bisa. Lah ni pajuang batigo ah. Ah, ndak, pado kito cakap, to bagi je. Nyo bara buah ko? Tigo. Urang maliang batigo, awak ciek, bara sudah, eh? Ah, bana main lah, awak tu bagi je beko. Kini sudah dibagi makan lalu. Apo nak makan? Bali nasi, apo bali nasi? Bali nasi surang batigo tadi, bali nasi surang. Tingga batigo maunian. Ah, kecek nan batigo ko, kano ameh 3 kilo nye. Awak barampek je bajatuah. Kok sapakaik awak, bah? Nyo tibo siko ko dibunuah, eh. Awak bagi kecek surang. Kan cak lah tu pakai awak tu dah. Ayo, suai tu, dia suai lah. Suai lah tu. Ah, urang nan surang tu kan lah. Ah, ni kalau takah ko modelnyo. Nan urang nan batigo ko supayo dapek den surang den gacun ka titigo. Nah, dibali nasi tigo bungkuih, diisi ka dimakan dek paja tadi mati. Sabaru tibo je bungkuih nasi, dipacuang mati. Tingga tigo. Tu bagi ciek surang, tunggu lo. Makan dulu, baru dibagi. Nyo makan, akhirnyo mati lo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Cubo tanyo ambo, apo nan dapek di urang lobo? Ado dapek deh? Ado kayo, eh? Ujuangnyo barakhir dengan kehancuran. Lah kalua YouTube Bapak Ibu, yaitunyo lobo dan tamak menemukan Anda dengan kehancuran. Buka di Muhammad Ali TVS, Bapak Ibu. Lah, jadi itulah yang akan maabihkan pahalo ibadah Anda, apolagi bini, apolagi sakik ati, apolagi kalang maloyo. Aduh, dia mau bilang kalang maloyo. Kaki dah pada sakik lah. Hati eh kalang eh maloyo. Mudah-mudahan sih kalau ada Bapak Ibu. Umur 25 tahun, Nabi nikah dengan Khadijah. Umur 40 tahun, Nabi resmi manjadi Rasulullah. Umur 51 tahun, Nabi Isra dan Mi'raj. Umur 63 tahun, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka pasan dalam kajian hari ini adalah, tolong tauladani Nabi, buangkan sifat mazmumah dan karajokan sifat-sifat yang ditunjuakan oleh Rasulullah. Nabi pernah diludahan urang, tadanga sejarah itu? Tapi lai Nabi pernah maludahan urang? Timbul itu. Nabi pernah dicaci urang? Nabi pernah tadanga mancaci urang? Timbul itu. Ado tadanga Nabi badendam? Tiru itu. Mudah-mudahan, Pak, kecil guru kita tadi, kalau dari Rasulullah, dari Quran ini, insya Allah kita akan selamat di dunia, selamat sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kami urus itu lagi, Bapak Ibu, ambo mohon undur, kalau sedemikian saja bisa sampaikan. Amba tawa, pahit jo manih, gila jo maaf dimohonkan. Mari kita bersama, dibagian maaf, bersama.